sing patut. Sing boleh. Yén ada di gumi nglarang pangiwa, pangléakan. Sing ja pelih to. Nyén ané ngaé léaké, nyén déwa léaké. Itu Betara Dalem sing jangan-jangan. Apan suka duka sama kerja jaya ajaya bala abala sawitngan sida tunggal di kanah jagat raya. Nah, sami rika nak belah di bumi ini nama Islam lah. Nanging yén ngelaraken ikanang pangiwa, pinaka pirantining déwa, pinaka pidana marwénten ikanang kahyangan dalem, utama yata ginelaran ento. Nah, yén sampun ngalanang pangiwa jani ngelarang sané mawasta pamargi titah ngrengkem to patut adan. Nanging yén ngelaraken ikanang pangiwa setata nerang jana kamati-mati wong kanti dosa sifal yata ulah. Aduh, panglugrahan itu. Kéné sing demen di paling sakit atau beli. Kaya mangké kaya kita ing kéné yang ngolah cara marwénten ikanang jagat, mati-mati wong tanpa dosa, singsal polah to kaya mangké. Jak pelih dija jadi takonan jak pelih kasar pangabaktian anak sing gelah pelih. Iya, dimitanian wenang, ayah niki satu di Bali, dia patuh anggo cara dinian, lho. Patut, patut menagih, Ratu. Weh, orang yang tuwin kewala yaktu, yaktu, begitu tonton lah, kena ya, niki. Dulang mangap ikanan kesiman. Nih, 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 mau dulang mangap kesiman ini boleh jadi. Sini. Woi. Alon, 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 alon. Wakulun Sang Hyang Tiga Sakti turun sira paduka Batara. Aduh, mau pada tadi kata tutup itu. Nah. Om Siwa, aduh, pada tadi kata tanjung Siwa. Om Sada Siwa, aduh, pada tadi tanjung tengah. Mang Parama Siwa, aduh, pada tadi kata tutup. Batangnya, sira Sang Hyang Ibu Betiri Madan, sira Sang Hyang apa? Sira! Woi, baru makan. Balik, balik, balik. Tas, tas. Hei. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Alon-alon, alon-alon. Biar barang ngukur. Hei! Apik, Jero. Jero Mangku apik, seseorangé atur ngukur. Maka sisian to sira kira gitu. Nah. Walu ancangan sira kira gitu. Sanget ada di ancang-ancangan sisir kayak gini. Sahananing wadua para sama pihak. Ayo, begitu alang-alang lapah tu sira gimana? Nah, kadang di mana dia alang-alang gimana sih? Kadang. Tuwek, tumudun, tumudun, kok gitu? Eh, dun, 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 dun. Apa kaki iya, iya, teki sira gimana? Nih, nih, Bang Gampang, ini Bang Badarem. Asal tahu watak, watak di stage sama kuda. Rak, urak, sirak. Wangkang tumingking, watak tumingking. Anda tadi kita jangan mabuk. Apa dia rebek tungek? Mau panugrahan Sang Hyang Bhagwan Ida. Mata buka di Prabu Segara. Meletup siung buka Dewa Sura. Bila netran putranti Surya Kembang. Anting-anting tugas paling tahu. Sumpah, hati baru. Pandesa Tuka. Tenang-tenang bangké. Wirégat tunggak. Awiya sira Lara Déwa muani pasila maring dasa. Aku ngadeg maring wadya. Ngawe panugrahan Sang Hyang Siwa. Para setengah Sang Hyang Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa. Sira jumpa. Anglarang sahananing basang sang. Wajah sana. Riak sana. Buyak sana. Ekuak sana. Anglarang setengah basang sang. Metu saking sang. Ero juga. Pada keluarga saya itu. Wong karo sungsang, wong karo ngadeg, wong karo buta, wong karo ngerti. Sida nemune ring angga sari agung, Siwa Namo Buddhaya. Anyo mio, anyo pak, ameseng, amebet itu. Kawan makin ya kan.